Cristina hace el acuerdo en el mes de julio con De la Sota, donde iba De la Sota a Cristina. Esa era una fórmula, calcula que De la Sota tenía una masa política propia infinitamente superior a la de Fernández. Primero, porque llevaba toda la provincia de Córdoba. Segundo, porque tenía un ascendiente total sobre el resto de los gobernadores que habían enfrentado a Cristina. Tercero, porque tenía una excelente relación con todo el aparato sindical de todos los colores. Y era un líder propio, tenía un caudal político propio. Esa fórmula, la proyección electoral de esa fórmula, daba claramente no solamente que ganaba, sino que tenía mayoría en las dos cámaras, porque rondeaba mínimo un 60% de los votos, porque era sacarle ni más ni menos a Cambiemos la provincia que le había dado el triunfo, Córdoba, que si De la Sota iba presidente votaba 100% en la provincia, o sea, era arrollador. Eh, y bueno, mi diagnóstico, y digamos, es que las acciones que hace el Comando Sur las hace previendo las situaciones futuras. Entonces, un gobierno peronista de unidad total político-sindical de gobernadores con mayoría en las dos cámaras era absolutamente insostenible, intolerable para el... no hubiese sido este desastre que es el Frente de Todos, de un presidente que no existe. Y aparte, más allá de eso, aparte tenía su autonomía económica, porque De la Sota tenía su plena autonomía económica. De hecho, él había empezado, y te recomiendo googlearlo, porque su campaña electoral la iba a hacer como periodista, todos los domingos a la noche, compitiendo con el horario de la nata, iba a estar en Crónica TV haciendo un programa que se llamaba Puentes. Él había filmado 5 programas, de los cuales solamente las hijas autorizaron a que después de su muerte se emita uno. Yo lo vi, te recomiendo googlearlo y buscar y verlo. Vas a ver ahí un De la Sota que rompía por completo con todo el discurso del PRO. Lo primero que hizo el primer programa era sobre todas las villas, caminaba a las villas del Gran Buenos Aires como lugar de trabajadores y de trabajo, todo lo contrario del discurso PRO, de la mano del padre Pepe, entre otros. Eso está en la web, te aconsejo verlo, porque fue el único, no se llegó a admitir ninguno de sus programas, ya tenía firmado 5 cuando se hizo este simulacro de accidente. Y recién todavía faltaba, viste, un año y medio para las elecciones, o sea que tenía un instrumento de campaña, eh, pero él hacía hablar al pueblo, no era que le hablaba a él sentado en una mesa, iba a caminar las calles, se metió a caminar todas las villas y reporteaba y le daba la palabra a la sociedad. Lamentablemente los otros 4 programas que los tiene filmados las hijas no lo han emitido, habría que hacer lo que los emitan. De hecho, una semana antes iba a ser uno, cuando lo matan se iba a ir a Misiones, a hacer un programa sobre Misiones. Y bueno, es un eje de campaña basado en el periodismo, te imaginas, nada que ver. Era realmente un replanteo muy profundo, incluso yo sé que por contactos directos que quería hacer una reunión donde se juntara el hijo de Firmenich, que vive en Córdoba, que es profesor en la Universidad de Córdoba, y la hija de Rucci, para soldar eso, y había puesto a su mano derecha a juntar a todos los cuadros políticos de todas las bandas sin ninguna discriminación del peronismo para que convergieran en el programa, en la acción de gobierno, en la candidatura de él, ¿no? O sea, recuperaba el peronismo que se había afanado Cambiemos para este frente, ¿no? Eso, bueno, todo completamente distinto de lo que obviamente pasó después. Respecto del simulacro accidente, el dato más fuerte es que las pericias demostraron que, primero, el coche era el coche más seguro del mundo. La camioneta Volvo última generación es el coche más seguro del mundo. Nunca nadie más tuvo un accidente en el mundo con un coche así, con ese modelo. Mucho menos las condiciones del accidente.
él choca, las pericias demuestran que choca el camión que iba andando, ni siquiera un camión parado, un camión que iba para adelante y él lo choca desde atrás a apenas 80 kilómetros se produce por hora, se produce la colisión. Fíjate que chocar un camión de 80 kilómetros por hora con otro que va en su mismo sentido, ni siquiera de frente, la inercia no es la misma que si choca de frente un camión contra un coche. Él lo chocó en el mismo sentido, el lado, ni siquiera del conductor, del otro lado, y la velocidad de impacto es mínima. Salieron todos obviamente los airbags y todos los dispositivos de seguridad. No fue una colisión que genere muerte. En el mismo sentido, 80 kilómetros por hora. ¿Cómo pueden hacer eso? Hoy electrónicamente te manejan el coche de afuera, no tienen ningún problema, como una PlayStation, así de sencillo. Pero el dato que surge de la pericia técnica era que el camión iba en el mismo sentido, a 80 kilómetros por hora, y él iba a otro tanto, a 100, lo estaba por pasar. ¿Cómo se produce un accidente así? Realmente. Pero bueno, eso nunca, o sea, como esto te manejan todas las pruebas, pero esas pericias están en el juzgado, yo las vi, y son insostenibles. O sea, como un coche que va del de máxima seguridad, tiene una colisión que no es grave, a una velocidad de impacto que no es la misma. Si viene un camión de frente a 80 y vos venís a 80, son 160, pero 100 contra 80, que van en el mismo sentido, es realmente insostenible. Así que eso es nuestro argumento técnico. Y después la aplicación de la ley de probabilidades, que es la única forma científica de demostrar de que un candidato presidencial con semejante proyección podía tener un accidente de esas características realmente leves y terminar muerto. Bueno, pero eso nunca se va a demostrar. La verdad es que el hecho es que la decisión esa política estaba tomada, confirmada, comprometida, y que hubiese sido otro gobierno, no este. Entonces el Comando Sur hizo la operación para, digamos, el accidente planificado, para que después no le quedara otra que poner a gente directamente, sin autonomía política, como es, pero no autonomía política respecto de, de Cristina, sino de los poderes centrales. O sea, este tipo es un tipo de los poderes internacionales, Fernández, no hay ninguna duda. De la Sota es un peronista, imprevisible, imprevisible. Fernández es totalmente previsible, es un tipo del establishment internacional. De la Sota fue un tipo siempre imprevisible, porque tenía autonomía total, autonomía en todos los terrenos, y bueno, otra hubiese sido la historia. Así que esto lo discutí y se lo digo a todo el mundo, como te lo digo a vos si no lo habías escuchado, yo lo mandé por audios y demás, a los boludos que la festejaban, viste, hay un infantilismo tan grande que murió un hijo de puta, que se la tiene merecido cualquier pelotudez, dice la gente. Pero bueno, ese es mi diagnóstico, y yo creo que a partir de ahí Cristina es donde entiende el mensaje claramente, y empieza a resignarse de que no hay forma de hacer nada. Y me parece que el discurso del otro día, cuando ella dice que prefiere la constitución del 53, está mandando el mensaje eh, de que ella no vale, primero de que quédense tranquilos que yo respeto el sistema liberal, que todo lo demás son fuegos artificiales. Segundo, yo no voy a liderar ninguna reforma de la Constitución, porque la verdad es que hubo un paso muy fuerte desde que hablamos nosotros, que fue cuando Soberanos, Alicia Castro y Zaffaroni pasan a poner el tema de la reforma de la Constitución como un eje central de la acción, y se pone Alicia Castro al frente. Eso fue hace un mes. Y Zaffaroni sale a decirlo públicamente. Entonces, ella sale claramente a diferenciar, señores, yo eso no. Con el verso del quórum, no quórum, ¿qué es eso? Es un problema de acumulación política. No es ningún quórum ni ningún quórum. Problema de decisión política de hacerlo. El mensaje que ella le manda al poder es: yo soy una mujer del sistema liberal del 53.
más otros elementos de error sobre el rol del Estado. Pero bueno, ese es otro desarrollo.